khe Rajaha ni Khupo channel dei khe ye, tini yo jang chini achu bai kauma salai ni hing ye phai ye tong ou. Akhe taoh wo jang chini achu ni sningmung rao no chung khna nai, nani buskang wo bung sa ye khnari nai, akhe bini para thai rao, bini bosi rao bsa kaha bung sa ye khnari baoh ye, bini thing ching yo se bini sningmung le salai, khnalai sna. Aini mung khe Lemidor Reang yag ou. Bsa mung khe Sibdi Mpha. Khe para mung khe Chulaiha para. Jogobondhu Chulaiha para. Khe taoh wo bini sningmung khnalai ha. Akhe bung no khe, ang khnamo khe nang no bo chung purbe phuh le, Bharat, Pakistan ba India, Bangladesh ba Pakistan ong ya kho. Arphuh ni somoi yo Bru ni bagra raja, Bru raja hing sna. Abo bung ha tui tong phuh wo, keha headman khe British rao hahphai phuh wo, 1700 son tang phuh wo, 17th century yo. Arphuh ni somoi yo Ramoni Doba Sing song, dol wo khe ye keha headman 27 jona, akhe khrouhba khe bo le headman klái ou, abo ni bsing yo, keha nang pho aboro ni gusti hing khnamo, buktui headman ching yo nang gusti ongphai. Abo khe achu Duluk Sing yag ou. Bangladesh wo bung headman chábimo. Chung khe abo ni bsung khlai phaiphi ha. Khe, boro ta Bangladesh hingmo ma le skang phuh le Bangladesh le ong ya khou. Ong ya khou abo to. Purbo Pakistan. India sadin pai khe. Khe brang somoi yo le Purbo Pakistan phong ya khou. Ne? Ano khna. Purbo Pakistan ong ya khou, abo headman chá tong phuh le. India sadin maimo le 1949 wo se mai ou. Ba India sadin maimo khe bo le 1947 no. Akhe chini rajaha, tini yo Tripura khe ba le 1949 no India ni bai merger agreement ong ou. Mami khe tang phuh samo le 17th century bangma khnanai rao, nainai rao nang kromai ou. 17th century wo le Pakistan phong ya khou. Akhe tini yo India, Pakistan, Purbo Pakistan pho bo ya khou. Akhe Bangladesh pho khoh ya khou, abo ni kaukma no se. Khe Duluk Sing, Duluk Sing ni mpha ni mmung ching yo sakhlai phai khe ham nai. Achu Duluk Sing ni mpha khe Aula Raibokto yag ou. Bini bsa khe Duluk Sing. Khe Duluk Sing song le takhu chuh ka? Duluk Sing to takhu noi. Takhu noi. Mphaiyong khe Thamsila yag ou. Akhe bini bsa khe, abo achu Duluk Sing ni bsa khe Ayong Rajkumar, Joy Kumar, Rangkumar, Rangkumar Chudri yag ou. Akhe apa khebu Surjo Kumar, khe mama khebu Surendra. Akhe abo, 1800 wo, 1800 son no ha, 1880 yo, 1881 yo se aboro ni reserve khe ya ha. Taoh wo Parboti Chottogram no. Aboro ni jokhon baihkhouh phai khe buktui zaga wo nang bathaoh phaiphi nini mpha song, mchu song? Abo khe Sukurai Tauthurai. Raimani mchu wo bathaoh phai ha brao. Aro ni bathaoh ye pore khe, o Raima, Komla kha hari o, Raima hingma wo, brao mkha ye aste aste ha, mphai, bosobas khe phai ha brao. Hing khe ta abo Duluk Sing hingmo nini mchu hingmo le nung sasaoh le nuruh ha de nung, abo no ba? Abo le chung le nuruh ya khou, abo le chung le chraima ni ba bo chung nuruh ya. Achu no le. Nang achai ya khosni no bung thoi ha. Thoi ha. Khe Duluk Sing ni bsala khe Rangkumar ongphi ha na? Khe taoh khe nang khe Rangkumar ni abo ni phaikhlaimo. Phaikhlaimo. Hing khe Duluk Sing ni khe taoh wo nang khe kma klái phi thanai hala? Chung khe bsu ongphi ha. Bsu. Hing khe Rangkumar khebu nini? Ayong. Niyong kla. Rangkumar Chaudhary. Khe Rangkumar Chaudhary le buktui zaga wo tongphi ha, mang ha, abo man ching yo. Nang taoh wo ro para souhphai thanng wo le buktui zaga ni ching tongphi ye, phaiphi hala, abo mano hing khe mang baoh ye abo zaga ni baihkhouh ye ro phaiphi hala. Aboro bekhe khaukchuimo de ong ha, kma ong ha, are are mani phaiphi de ong ha, sephi phaiphi de ong ha, na je maha suh khaukchui baoh ye, aro ni baihkhouh ye ma phai de ong ha. Abo Raima wo le chini Bru no poribar bang tha. Tre tre dopha le kom se, chini Bru no bang tha. Ban the yag ye chung siti sang khe sitai pa mai ma phai mi se. Nouh houh taing phai yag ye, maiyong bai nouh dong phai yag ye. Koto aja khe bu bani bouh sa pho, nouhsing ba mi ya phathar so ba ye. Siti sang khe pai yag mi, khoti prang rao bu rang bu mai ya. Kom kom se yag wo. Muilo mote ri ya. Khe ye siti sang khe, ngo no mali ya khe, wa khe de bauxite de khe, ada Hasam suh ha, Mizoram suh ha. Koto jang Bokapha luhkhui souhnai souh ha. Khe sitai pai ye matha hao khe. Khe chung khe bo, boro Jogobondhu yagma wo chung khe, chung dol ha, waisa phai phi ha. Tabo ayong Chudri, Rangkumar Chudri. Apa song, ayong song, dota khuba ka wo. Khe bri pho khuba ka wo, abo sapai si ya. Ar khe phai, ro ma tong phai ha. Brum sing yo wo, uh bai, tau bai, maiyong bai. Kheto bu kchoi, kchoi kheto bu lungga zaga se khe. Tau chámo bai, uh chámo bai sal khe bu tau, muhkhra, hor khe bu maiyong, uh blung khe ye. Onek khe gori pisa da khe ong pai thanng ha. Akhe, boro ang sungchu, tang phuh samo, 18 block ma, Chottogram, Sitakundu hing hingmo ma chini Bru rao le. Taoh pho no being rchahlai khe, poto rao kho ye rchahlai pai tong ou. Aro ni tang phuh samo no, aro ni jokhon baihkhouh bi khe, Sukurai Tauthorai yo tong ha. Abo Sukurai Tauthorai wo ni le, buktui yo, nang baih se phi thanng ha. Sukurai Tauthorai khe Raima no khaih phai ha. Raima khaih phai ha. Raima khaih ye, ha mphang ye, dokhol khe ye, abo khe ma Adibasi de tang de hing Adibasi ha sorkar Congress amar ongkhai phai phi ha no khe. Abo khe Adibasi hing ye kanthai ba thai ba khe ba phuh wo phuh wo. Khe ha mphaimo ni hing ye ma 500 tang de yagphi pho. Bsai boi. O ang khna bimang kau. Chung to o chrai mani ba, abo si ya, mma mpha samo. Akhe aboro tre mungha. Bo Dumbur bsing yo bangma brouh sa ou, Lokho Drum pho, Komla Khaphung hing ye tini pho chung poto kho rchahpai tong ou. Khe Rani Pukur pho hing ye poto kho pho rchahpai tong ou. Abo rao le, nung khasimo jora wo brekhe nuhruh ha. Akhe abo Rani Pukur hingmo rao ba, Rani nouh tangmo rao hingmo rao ba, abo Raja Pukhri khuihmi hingmo rao ba, nung nuhruhmo de ongphi ha? Abo le nuh le nuh ya kho, nuh ya pho, khle khnamo. Purbe wo raja Barma bai juddo de nani omo phai phuh wo, khaih wa phai phuh wo. Pukhri khuh ye tui nangmo hing khna ou Rani Pukur khe. Khe raja le mang bai aro pukhri khuihphi tong mi, tui maktor burkong songphi tong se hing khe, abo ma no sa brekhe ong mi, king kaukma bai kchungri de ma nang khna sa phaimo no sa. Bung khe raja khe tima tui ni mai ya, wai ma sai mi. Bung khe o purbe Khumpui Barman samo Raima Sorma. Bung khe Sorma ni bsai ongphi mi raja khe. Akhe wai ma sai mi, tikton tui ni mai ya bung khe. Bung khe pukhri khuih tui ma ni ou. Purbe Khumpui Barman ni king kaukma samo. Aphuh ni jora wo abo Khumpui Baruma. Abo buai ou, chung si ou chubung no lanai mane. Chubung lanaima. Abo bini bahanao no se raja khe laphi mi. Sormati no laphimo bo ye buai ou ongphi thanng mi, buai ou ma sai bo ye bung khe tikton ni tui khe nung ya. Are bo se pukhri khuih ye nung ou. Akhe abo ong ha, abo bon le chung khnalai ha. Akhe taoh khe bo tuima theh ye baihkhouh khaih thanngmo. Bo tuima theh phuh wo ba khe lomnai hing nang choungmaimo de ong nai, ba bodei khe lom thanngnai hing khathoimo de ong nai na, khathoi ya bo dara wo tang nung songcha khe kheto chuai pai de ma de khe tongpaimo ni jora wo. Brekhe so khaukchuinai rao khaukchui aro ni ching brekhe ma baihkhouh phi ha la abo no sa. Nang mang ya. Abo to chung to chrai chrai mani ba. Are khe lom thanng phai nai pho chung pho chung ya. Akhe nai pho si pho si ya. Khe tong dei tong dei khe thiri thiri the ha. Ba khe pura no thesouh khe, sphung ha, abo khe tei sa di nouhtaing phai, bikhlai ya ha, thanngsasti hing ye. Khe abo khe bai ui dong phai ha, ma khe ang khe, taing phai se pe hing khe ba nuh se. Ma bikhu ha. Youhmai ya. Khe ami lo yakgu se, CT scan khe jang thanngnai thanng, jang thanngnai thanng khe, Bokapha luku thanngnai, Assam, Mizoram, ye tei souhpai ha. Arphuh ni somoi yo le khe, taoh le, nung le arphuh wo bsa jora to phi ha. Arphuh somoi samung rao de tangmaimo phi ha, haba toiba de khaihmaimo phi ha la. Arphuh ni somoi yo khe ang khe boyos khe aini 13 bosor. Boyos kho le, bo Raiman ma bikhu le. Khe arphuh rao kamdu rao le asuh tangmai ya kho, ong ha na? Samo le tang samai ha. Khe abo tui lommo le brekhe nang nuhmo jora wo le brekhe brekhe lom ye, aro wo nang samung tang tong phuh rao wo khaukchuimo rao khe de malai phimo tong? Jobo chung chuai ye tongmo, chuai tong phuh wo, jang ba mbak ma tang khe bo nala bo mbak sphung ya khe, chuai tongmo tui phikhlai tui dusa phai khe ba. Chuai tongmo tui lom ri lom khe yapha, yathing jora, khe man yasku jora kasa, yasku jora ni yaphung chu souhphai khe al saro ma khai pai ha na. Hathái ma kapai ha. Abo ong di ong di no. Khemai ya bai kupai ma phai ha. Khe aboro wo nang kheto khe tongmo taoh wo nung simo mote khe 13 bosor. Bosi 13 ong ha, nini bosi aphuh ong khe. Aro wo chini Bru tongnai rao le aphuh wo le ha nouh nang khe lekha potro jai khe tongpaimo brouh rao de bangkhuh mklái no nung simo ni mote dei yo. Abo ni somoi le lekha pora le asi chung khe pore nai le khu le kom se kom le. Sidu tang chánaima ba. Akhe, tre maha khe arpho ha nouh nang khe ye, chánai chuhnai maiba khuba nang rangkhau poicha nang kau nang khe bodei ma rao le brekhe ong tong klái. Abo le tong ou, abo le habu tongpai ya khe, rangkhau poicha pho samal tongnai tongpai phi ou. Khe mai le, abo to mai to bap kroi. Je harong tongnai to, ha se tongmo ba. Mui pho maithao wo. Mui pho maithao wo. Akhe di ma pho jat por maithao wo na aro ba. Ang kau le chá chápai mi aro raima le. Asini ani khoni se. Khe harong rao kma rao le brekhe bangphi tong, taoh wo jora wo chung aro, baihkhouh ya khe ma tong hai khe, chini jati taoh wo jora wo bsa ha so ka no brekhe chung ong no. Tang jora baihkhouh ya ma tong khe ba, onek no lekha pora phung pai nai. Tang chai no ta ha, chápho chápai nai. Keu keu le dolam phung wano, keu keu le building phung pai nai. Tang jora ma tong khe ba, boka pharo se pai ya. Boka bali khe se. Harong rao, ma rao. Chini raima no. Aphuh rao le mne khe le khe, chini Bru rao le aphuh ni somoi yo gari gura hing ye pai ni hingnai rao ba pai tongnai rao le nung simo mote le tong tong. Abo aini mama no keha Chandru phai ya wo bo no, komju thia pai wo phuh wo. Abo tui lom ya kho phuh wo. Arom sing tong phuh wo. Arom sing tong phuh wo. Aphuh abo gari rao dam rao kma rao le samo rao de khna phi. Abo gari dam abo le 30,000 je khna ou abo le. Gari dam, komju dam. Akeba komondu hingmo abo jeep ma na ne? Jeep. Ata ong dei khe, emne khe chabi bai khe start khe ma de ma brekhe nuruh na abo mano. Abo le mkhu, abo handle bai se, mkhu se ma bih phim de abo le, nuh phim na khe se. Ake phuh ni gari khe, bo chabi bai khe start khe ma ya buskang wo brouh ma. Handle bai bih phim ye start ya ma na. Khe, khakchang ha, joto nai tongnai Mizoram, Assam, Tripura, akhe India ni phathar wo tongnai Bangladesh, Myanmar rao, joto chini Bru rao, tini yo chini Bru rao, tini yo ha baha tui baha klái thanngmo le, tini yo bo Dumbur bam the ye, bo bsing yo chung Raima Sorma bo no khohsing ye chung tong ou, Komla kha hingmo lo Khodrum hingmo ma rao chung tong ou. Boro ni ksaihsing ong ye thanngmo se tini yo, Bru jati tini yo tola klái ye. Akhe arphuh ni ching yo se, bo Dumbur bam the ya khosni yo se chung srai khe jang achon di yo chung khna ha. Gari gura pai ye arphuh ni ching se gristi khe ong tongnai rao tongmo. Are bo ye tini yo chung betha khe uanama suh se chini jati. Tini yo bo bom Dumbur bam thehmo bai keha chung betha khe chini jati yo tola wo kluh ye thanngmo rao le chung uanama suh se. Are bai abo lasing ye tini jora pho sorkari borkari rao pho tini jora pho chung no zai khe nai ya hingmo dei se. Are bai ye chung joto taoh wo khasi ya nai nang ou. Je thing zaga tong pho chung emne khe le sekhouh le khaih ya. Mungha bai mungha le chung no khe ya ong khe chung baihkhouh le khaih ya. Sari tisungsa wo pho chuba klái ou. Walai pasa rao tei ou, abo dei khe omo bai se chung rosa, rosa, rosa thela bai khe ye chung baihkhouh ye ma khaih ou. Are bai ye Tripura wo tini yo bo mang pho thaoh ya, Udaipur town rao wo chung tong phuh rao pho, bodei thela bai, akhe Chakma Ghat rao wo tre tre zaga Khowai rao tongmo rao pho, joto no khakchang ha.